Владислав, преподаватель музыкального колледжа Института искусств. Семён Прокопьевич Кадышев, «Ах ой аттығ Алып Хан», отрывок из эпоса. Алып кізі тапсап турады, чирі пӧзік, ахсында кӱлӱк чоохтап турады. Кирткен азыған Алып Хан чібіл сыхты. Кибін чахсы кибін кізі полып сыхтап турады. Одырып одырған чирінде одыр полбаан Алып Хан. Алтын халғазын ачып кӧріп турчадады. Ах пӧзік ахсыныңа. Арғалығ сыны сых килген, ах халтар атха алтан салған наа ӧскен алып кізі. Ах халтар атха хости турчазы, пазының чулы полар чайы чох хызыл тас алып турчадады. Аны кӧріп турып, Алып Хан айлан киліп, алтын сірге хатап одырыбысхан. Айлан киліп, Алып Хан алтын сірге одырып, улуғ тынып, улуғ ӧскірібіскен. Алған кізін алтын нарим. Алып кізі килібісті, арғалығ сынның ӱстӱнде тапсап турадыр тидір. Аран чула ах ой адым ат кирізі пол парғам, ал позы ир кирізі пол парғам тидір. чӧргенде ах ой ат киспен талай суғда ӱс кикчі халбаан. Алтын Арығ, истіп одырзың ма, тидір. Чиит туста чӧргенде Алып Хан, тидір, чир чалбахтың ӱстӱнде хан даа, пиг дее чурт халбаан, тооза чӧргебідең, тидір. Пірдее кізі чабал итпеем, пірдее кізі хомай итпеем, алхам кізі. Алтын Арығ, истіп одыр, тидір. Чалбай турған тус чирінде ӱстӱн 9 азыр пастығ хара сынға сыххан, Алтын Арығ, чоохтап пирем. Хара сынның алтында хара талай суғ ағысчатхан, Алтын Арығ, тидір. Хадарған малға отирға от читпинчатхан, тидір. Тидір, халых халбас часхы чонға чуртирға чурт читпинчатхан, тидір. Че улуғ аалдың ортызында ханның пик иб, 6 азыр пастығ хара тас иб турчатхан. Хара тас иб алнында алтын чечпе палғап салған 9 хулас сыннығ хара ой ат, тидір. Ӧӧрчіх чіли ойнап, теербен чіли тартыл турған, тидір. Харағының от кӧй турғандығ, харағының тӱдӱн точхалап турғандығ, тидір. Хара ой аттығ Харатығ ханның чуртын, тидір, харахчых сығып, харап хара сынын 3 кӱн турғабыдың, тидір. Че улуғ сабыны пулғиға тідім мин, улуғ сағды пастиға тідім мин. 3 кӱн турып, айланғам Харатығ ханның чиріне, тидір. Харатығ ханның чирінде ол чобалғы ниме кӧп одырған, инегліг ниме. Алтон ханның чуртына талап, чир-чуртына, мал-чонына сӱрген Харатығ ханы, тидір. 90 ханның позына пахтырап, албан чағаа тӧле чатхан Харатығ ханы, тидір. Арғалығ сынның ӱстӱнде халтарап, аны тамғазы ат, тидір. Алтын салған аны позы, аның роды, аның палазы, тидір. Чиит туста чӧргенде, хара сынның ӱстӱнде улуғ сабан ноға пулғабам тіп турадыр. Кӱзін тустас чӧргенде, тидір, улуғ сағды ноға пастабаам Харатығ ханның чирінде алхам кізім тіп турадыр. Че оочым ойдырласчадыр, туңдым туңдырласчадыр, тидір. Илігде турған хуяғын Алып хан инеңе тастап кис турадыр. Ай пӧрізі садығ хурын алты сари тартчаң турадыр. Ағарча кисчең ай ӱлӱгізі пӧрігін кизібізіп, айлан киліп, алтын сірге одырып, кирі кізі улуғ тынып, улуғ сӧстірдір, тидір. Чатса пирбеен ӱреен тӧлібіс, тіріп парза, Алтын Арығым, тидір. Че аранҷула ах ой атха алтандырты позыдыбызазың. Аранҷула ах ой ат чир чалбахтаң айландыра ойлап чадыр, тидір. Чазап чӧрген паланы, тидір, чир чалбахтың ӱстӱнде часхы сағыстығ кирі ӧс пирзе, тидір. Ир чох чӧріп, ир чох чӧріп чӧредір, ир ӧс пирзе. Ир пола парза, адазы Алып хан, ада, ада тіп, арғалчаң чӧредір, тидір. Дорогие друзья, давайте сейчас будет небольшой перерыв, большой перерыв. Полчаса, минут 40 отдохнём, перекусим, потому что волнуется, потому что мясо стынет, да, так не должно быть. А наша ночь ещё впереди, вся ночь героического эпоса.